Tapuji matuhata marede mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi porbadia, nato mo palangit dohot tanoon. Amen. Idama hatop doauro, tiop mana dihonuaing, asa unang adong na mabuat tupalmi. Haleluya. Martangiang mahita, ali amanami na di banua gijang, namadok mauliati dohami tuho, ala di pabotohok ko tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalahosalpu sugot langit dohot tano, alay na hotdo anggo hatam rodi saliling ni lilingna. Akup ni ikupatardo sugot saluhut jolma di jolo ni habangsa paruhumami. Saya si maroham dihami, pahot marohanami marhapur siaon dihatam, marhite-hite tod di porbadia. Padungo mahami, jala paringgas hami martangiang, asa marlas ni roha hami, pai may mahokko, jala asa dapat hami hanguluan na sora suda. Amen. Tangi hokamuma sikat ni patik di mingguta sedarion hata ni debata na tersurat di pangukapon bidutolu ayat 20.
songonomma di dok desi. Idama na jongjong doahu di jolo pitui manuktuhi. Ia adong na manangihon suaraku dohot mangukap pitui. Bongot maahu tu ibana. Mangam maahu rap dohot ibana. Jala ibana rap dohot tau. Ido sahatna martangiang mahitarak mangidogogo tu adopan ni debata. Ali Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tatopoti mado satta nagodangi tu adoy panni debata, tapa uduk jala tapa serep marohatta martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jala nabadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujolom, huhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu hapaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala huparhatopot tami tuna jok-jok do hami manibil sianak ka dalammu nabadia. Songon biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami sia jolom malani dosa nami i. Aidang di halomor roham hamatean niak kapar dosa. Alai hamubaon ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesa masa luhut hageduhon nami dohot pangalasion nami. Marhite-hite pangulu nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahotma asini roham di hami marhite-hite panidangion, dohot hagogon ni tod di porbadia. Asa tarapul situturo hanami majauho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Tabigi maha tabaga-baga ni debata taringot tuhasisan ni dosata. Songonodo pakaholongi ni debata di portibion.
Pola do anakna nasasay di dilehon, asa unang mago ganuk na porsea di ibana, asa hanguluan na sa liling-liling na di ibana, hasangapom ma di debata na di gijang. Amen. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion, imana tersurat surat nisi Markus bidu parjolo ayat sada sahat rodi ayat walu tajahama marsikat soreng. Omma mula ni barita nauli ni Yesus Kristus. Suara ni nama juju di halongonan, pature hamuma dalan dituhani, pahorno pamuma si dalanan nai. Jadi ruar masude pangisi ni tano Judea, rodi sude halak Jerusalem manopot ibana, jala dipadidi hoddo nasida di batangai Jordan, dung ditopoti bedu sana. Oddo jamitana, na Roma siap pudikku na gumogu sianahu, na hurak tamado ahu pauduk ahu makarhari tali ni sipatuna. Ido sahatna, martua do akan atumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen.
Sahatidakko maha porsiautai, songon nahina tidakkon nidongatta saha porsiaon disadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumopalangit dohtano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya tod di porbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru rung ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di toddi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak na mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Salam, selamat hari Minggu madihita sude ruas ni huriata. Tabegema titing di mingguta sadarion. Naparjolo titing namaragam. Goar ni minggu, ima minggu Advent napaduahon, jala topik ni mingguta ima, nunga jonok haluaon. Nunga jonok haluaoni, keselamatan dari Tuhan sudah dekat. Na mangihud parminggo di huriata, buima tajaha di warta lepas. Na mangihud, ruas namoru, namoding. Na di hari Rabu tanggal 2 Desember 2020, nunga marujunggolu sahala ama ruas ni huriata ima, amata Irfan simajutak, tutup umur 30 tahun, na hinabaluho di inata, Lamsaria Borusitorus, Sian Sektor Onom, alamat Jalan Flamboyan Dalam, nomor 10 Sada Medan. Tatangiakuma anggia tumibu tarapul keluarga na tininggahorna jala toktong di pargoga itu hatta. Ruas nataba, mulai minggu sadarion, gabe ruas ni huriatta ma, ima keluarga ni amata Bernard B. Sinaga, Inata Imelda 3F Boru Sihite, Pida Sian Huria HKBP Resort Perdamaian Distrik 5 Sumatera Timur, alamat Jalan Lijardi Putra, Perum Setiabudi Vista Blok C nomor 3, masuk sektor Sadabe, Horasma Dinasida, Jalarap Mahita Mamuji, dohot pasangapot Tuhani marhiti akka ulaun ni huriat tahun. Namangihud jadwal parminggo di huriatta khusus di bulan Desember 2020 tajahama di warta cetak. Padidion Nabadia di hari Sabtu tanggal 26 Desember 2020 ima pesta Natal Nabaduahon di Patupa Huriatta do Padidion Nabadia tuyanakon di huriatta. Ruas akan naing mardohoti asa mendaftar tu sekretaris ni huriatta, huhud mabboan surat pengantar sian situa sektor tabe. Namangihud jadwal rapat program dohot anggaran huria 2020 sada. Naparjolo di hari Senin tanggal 7 Desember 2020 di Patupa Huriatta do rapat fungsionaris laho mangarang rangi program dohot anggaran tahun 2020 sada mulai pukul 10 WIB. Napaduahong
Di hari Selasa tanggal 5 Desember 2020, di Patupa Huriata do rapat perhalado partohonan mangarang-rangi program dohor anggaran tahun 2020 sada mulai pukul 10.07 WIB. Napatuluhon di hari Selasa tanggal 22 Desember 2020 di Patupa do rapat huria laho manotopon program dohor anggaran tahun 2020 sada mulai pukul 10 sia WIB. Bunga di altar di Minggu Sadarion tanggal 6 Desember 2020 bunga di altar na pinarade sian pengurus seksi Paropuan ni Huriata pasaton maulate madi ngasida. Na mangihut siniloi godang HKBP na pa 25 tahun. Di hari Rabu 1 hari Minggu tanggal sia 1 tanggal 10 Desember 2020 di Patupa Huriata do Sinode Godang HKBP na pa 25 tahun di Seminarium Sipoholom. Ima laho mamilit pimpinan dohor preses HKBP periode 2020-2024. Borhat do amata padita resot tu sinodi jala parsidohot do calon preses. Tatanya koma asa denggan merdalan sinodi jala terpilit akan abui manguluhon HKBP lam tu dengganna tu 4 tahun nanangro. Pilkada Kota Medan. Pada hari Rabu 9 Desember 2020 akan dilaksanakan pemilihan wali kota dan wakil wali kota Medan. Mari kita datang ke tempat pemungutan suara atau TPS untuk memberikan suara memilih yang terbaik untuk masa depan Kota Medan yang lebih baik. Kita pastikan mulai besok bahwa kita telah menerima formulir C6 atau undangan. Namangihut Dewan-Dewan A. Dewan Koinonia Buima Tajaha di Warta Cetak. B. Dewan Diakonia Naparjolo Pangapulion di Minggu Sadarion dung sidung Minggu siang di Patupa Huriata do Pangapulio Tubagas ni A. Keluarga D. Manulang Nahinan Pita Borumarbun Nahinan Sian Sektor Onom alamat Jalan Komplek Polri Jalan Raja Wali nomor 14 Medan. B. Keluarga Nyonya I. Simanjutak Lamsaria Borusitorus Sian Sektor Onom alamat Jalan Flamboyan Dalam nomor 10 sada Medan. Naniluhon ni parhalado nagotiki pinagido matu sude ruas dohot parhalado Sian Sektor Onom asaro madohoti Pangapulioni. Parhepengon taidama di laporan keuangan akka pilihan bulanan perpuluhan dohor akka hamalateon. Diakana so masuk dope di tikting sadarion di hari Minggu nanang Roma di tiktikon. Maulate ma di sude ruas napasaton pilihan bulanan dohot hamalateon. Perpuluhan dohot partisipasi tu akka ulan huria. Lam ditabai tu hatama pasu-pasu dihita salutna. Naparpudi surat himbauan Sian Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia Daerah Kota Medan. Medan 2 Desember 2020 nomor dan seterusnya lampiran kosong perihal himbauan untuk Pilkada Kota Medan kepada yang terhormat semua umat Kristiani di Kota Medan. Salam sejahtera sesuai dengan program pemerintah yang telah menetapkan jadwal pemilihan kepala daerah secara serentak yang dilaksanakan pada hari Rabu 9 Desember 2020. Kota Medan ikut serta dalam pilkada tersebut untuk memilih wali kota dan wakil wali kota Medan. Pemilihan kepala daerah
adalah momen yang sangat penting bagi setiap warga masyarakat. Karena hak suara kita sangatlah menentukan masa depan Kota Medan. Maka kami dari MPH PGI Daerah Kota Medan menghimbau semua warga Kristiani Kota Medan agar meringankan langkahnya datang ke TPS untuk memberikan hak suara. Dan kami sangat berharap agar kita tetap mengutamakan kesehatan kita dengan mematuhi protokol kesehatan, yaitu dengan 3M, memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak. Marilah kita memilih dengan cerdas, mengenali calon yang akan kita pilih dengan hati nurani yang dapat membawa Kota Medan lebih sejahtera, aman, damai, dan nyaman. Demikian kami sampaikan himbauan ini. Kiranya Tuhan tetap memberkati dan melindungi kita sekalian. Ketua Umum Pendeta Martin Manulang, Master Teologia Magister Manajemen, ditandatangani. Sekretaris Umum Pendeta Has Andreas Kembaran, MA, MTH. Songorima saat nitik kita martangiang maida. Maulate mali Tuhan, dilas di rohana biditikion, toktong do pasupasum, nama dongani hami Tuhan, boy hami marhai pason, dina marminggu di tikion. Nunga hutangi kami Tuhan, akka titing namasa, dohot nanayang pinamasa ni huriam di tikion. Urupi mahali Tuhan akka parhalum, laho manggulahoni saluhutna. Terlumewi Tuhan dia ke keluarga na marsitaonon di minggu-minggu nang salpu. Apulir nasida Tuhan, asa unang gabe mardele nasida di bagasan pargulun dan sida siapari. Sahat di homa Tuhan aka ulaun na mangikot. Marhite Yesus Kristus tangihok kami. Amin.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, hartani debata turpu jamita di mingguta sadarion, ima di minggu Advent na paduahon, dienet sian pesalmen bidu 85, mamukasian ayat sia rodi ayat 14. Sonon ma didok disi. Sai tangi honok kudo manangahana nidok ni debata Jahoba, ai di parbagado hasonangan tubang sona, dohotuakan ania sianna, asa unang mula nasida tuha otoon. Tongoddo donokdo hatuaon na diaka nama kabiari ibana, asa mian muse hamuliaon di tano namion. Asa pajupang sogod asiniroha dohot hasitongan, jala masiuman hatigoran dohot hadameon. Asa martubur sian tanoi hasitongan, jala hatigoran manatap sian banua gijang. Sai lehonon ni Jahoba do huhut nadenggani, jadi lehonon ni tanonami ma parbena. Mardalan ma hatigoran di jolona, jala patongonon nama lakana sida tudalan. Ima sahatna. Kita nahina holongan ni Tuhata, topik ni minggu manang tema ni mingguta di Advent na paduahonon didok nunga jonok haluaoni. Biasana molo nunga jonok sasahalakna tapaima, pasti dohita mangarade hobas laomanomunom. Jala akan narikot pasti tak persiap pon. Isarani molonunga jonok tiki pesta na tabuhul naung tarun carahon, pasti do lam denggan aka persiapan na tapatupa. Sude pikirata, gogota, tikita, talehon, bohama asatung maksimal asatung denggan. Boy sude mardalan ditiki na naing tapatupa di pestai. Asa molonunga jupang tikina tung macedenggan, gabe makirim hita, tarida madisia kalas niroha. Ita nahina holongan ni Tuhata, sada barita las niroha tong tuhita, khususna bangsota bangso Indonesia, natongon mengadopi mengalami pandemi COVID-19. Nunga hampir 10 bulan na tok-tok kita mabiar jala toktong adong keterbatasan di hita di namar parsauran, bahkan nunga godang aka namarsak bergumul mengadopi aka sitaonon hinorhon ni COVID-19. Memang dada hola kita alai bahkan portilion mengadopisa. Sai martangyangi dohita, sai hirim dorohata, anggiat nian adong ma ubat, adong ma vaksin, naboy tapakke
lau mangalo pandemi manang COVID-19 sia. Asaboy hita bebas mangulak kaulaon, bebas marparsauran, dang ngadong besi jagaon, dang ngadong besi habiaran. Jala pasti do berusaha nang sudena lau memulihkan di bidang ekonomi, di bidang akahalna asing, asa tungdenggan muse. Alanima sada barita lasni rohado di minggu naung salpu, di nanaung diumupon Menteri BUMN Madok nunga berhasil be uji klinis vaksin COVID-19 sia. Totu molonunga berhasil uji klinis nunga denggan bei boy dipake aka masyarakat lao menghadapi pandemi COVID-19 sia. Sasitongna dangadong dopei sahatu hita, dangadong dopei tapake, alai molo nunga adong baritai madok, nunga berhasil, berarti nunga pitor adong di bagasan rohata, jonok nama tiki, naboy hitaon, bebas nalau mangulakau laon dohot marparsaoran songona somal, ala pasti do sahat nama itu hita. Lasni rohatai nunga pitor adong nang peso apala takas dopei tapake. Nang suapala takas dopei tersebar tua ke masyarakat. Holan baritana nasongoni dope mabain sada semangat doi di tonga-tongani masyarakat. Adong membangun pakirimon dalam tudenggan. Adong sada kepastian. Nama dok di ujungna. Dangsai COVID-19 siape nama ngarajai Portibion. Mangarajai jolma di Portibion. Mabayan mabiar sude, tunduk sude aka jolma. Alai justru taluhonon namai. Langsung nido nang di minggu-minggu Advent di topi di minggu nama dok nunga jonok haluau ni ima di Advent apa duahon saunari. Nunga jonok belum tentu, belum berarti dia sudah nyata 100% ada di tengah-tengah kita. Alai molo nunga jonok berarti pasti dia akan datang. Itu tidak berita bohong. Bahwa keselamatan itu akan nyata bagi kita orang yang percaya kepadanya. Seberapa berat, seberapa hebat pergumulan yang kita alami, semelarat apa hidup kita hari ini, namun akan tiba waktunya kelepasan pemulihan akan nyata dalam hidup kita orang-orang yang percaya. Alani hinorhon ni napandohan nunga jonok haluaoni. Hobas mahita. Mangarade diri. Tapatupa persiapan semaksimal mungkin. Gabe sada proses. Dihita toho hita. Naikon rap dohot ibana. Majakon haroronai. Nagabe hanguluat. Alani totu naing ma tarida dada holan di hata mangarade alai naing dodohot di sude gulmit ningoluta gabe tarida ma dada halak nama dele hita dada halak nasai toktong di bagasan biar alai nunga ikon gabe hehe hita ikon bergerak hita
patupadia mas sada-sada nagabe naboi padinggaton nguluta di nama nomu majakon haluau ni di tonga-tonga ni nguluta. Halak nama ngulu di bagasan pakirimon dada dong be padelean dada holana marungut-ungut dada holana marsak dada holana martutukian dada holana uduk buti so bergerak so mangulau-ulau alai justru taridama adong semangat naik baru ada optimisme kehidupan selalu berpikir positif dan selalu memakai kesempatan yang ada seturut dengan kehendak Tuhan. Ahadona boy patupaok kusaon nari dalam rangka manomu Tuhani asalam tarida ngoluku nahobas toho majakon ibana di haroronai. Pakirimon ikon torus adong tarida di ngoluta halak namar pakirimon dakea olo menyerah dia kasih taonon dia ke hahurangan na adong di ngoluna dia ke persoalan naborat nanya dopan alai justru sai boy toktong mangida hal na positif hal na denggan dia ke setiap masalah setiap situasi na masa setiap pergumulan nan ya dopanna songo dia pe borat na ngoluna pakirimoni sada kunci sada sipake otta nagabe hal nadenggan membangun kepercayaan diri di hita aidang pasobon itu hani hita pakirimonima gabe selancar songon pas selancar rupani torus do ibana lambal galam tibo galubang laos justru dibalgani galubangi do ibana dipakai selancar nai laos lam menikmati bohatabonan na mar selancar jalahita pe songonido songo dia pe borat nia kasih taonon nata adopi hinorhoni pandemi COVID-19 sia hinorhoni nasu adong bekarejo hinorhoni masalah keluarga hinorhoni masalah na pinatupan ya kayanakon hinorhoni aka tanggugai akan naso satolop dohot hita hinorhoni halak nasai berusaha patupa naso denggantu hita justru tadalani mai tak adopi mai jalalos disima taboto songonido HP mangolu di Portibion mangolu di bagasan Tuhan adopan dosipata galubangi hamauloni dukon malua sian sada galubang tadokma mauliate itu Tuhan ternyata aku dimampukan Tuhan ternyata monang doa ternyata boydo peaus sape saunari mangu jalalos ido nang dipaingot marhite tangiang dohot ede pamujion na pinasahan ni par pesalmen di son dukon dipaingot-ingot nasida pardalanan ni ngolu di bangsa Israel nangpe menghadapi situasi hamaolon krisis nasida di partikian sinuaeng alai alanunga di ida nasida di paingot-ingot dengan bahasa ni debatana toktong manarihon ngolu nasida ujungna gabe boy nasida mamereng dao tujolo jadi alanisa sitongna marhite ngolu ne par pesalmen turpukon dipaingot do nakita dada holan mamereng akan masa saunari dohot mamikir honi dohot mangarsakoni manang holan makalason na adong nuai
Alai boido si pata berengon tu pudi, jala manatap tu jolo. Akanang salpu nata lewati di tahun-tahun sebelumnya. Mulu adong pia kahamaolon, adong pe paru kilo nata adopi boy monak kita. Tahilala di si pangurupion padonganion di debata. Borat penuaeng ikon gabe membangun pakiri mo na mangolo do dihita molo nunga diurupi di pargogoi au di pamona ngau di hari di tahun naung salpo saun nari pe pasti do urupan na pargogoan na pamonangon. Tuhan tidak akan membiarkan kita jalan sendiri. Jalalo songoni molo nunga adong pakiri mo na mangolo tok-tok kita boy mardalan tu jolo. Dohot sada statement. Sadarion dumenggad do dalanata ari-ari na pinasahat ni Tuhan isia natuari. Jala di ari marsogot. Haduan lobi dumenggan do sian ari sadarion. Alani pangurupion ni Tuhan. Alani dang Allah hita menyerah tu keadaan. Apalagi mah nang diaka dongata ruas ni huria na adong di sektor opat na mengalami banjir. Bahkan diaka tetangga na sida adong na kehilangan anggota keluarga. Deba holan aguan arta, deba holan sega artana, alai deba ikon mago marsirang dohot nahina holongan ni rohana. Apesa sitong nanunga di bagasan las ni rohanian naing manomu-nomu ari pesta natang. Meloholan buha-buhau do buasa may kon masa tuhami. Buasa ikon songonon, buasa ikon sonari, holan diar sakkon sabing, lam tabado sahid hinorhon. Memang molo di awal adong bencana, bodo gabe bingung, ahado si bayenon. Ido ubayan molo terjadi kebakaran di sada keluarga, dok rohana naing makadit boruna na PC ujungna bantal guling do dihadit. Idok rohana nga isalamat tot boruna nagelengi HP boy do holan batal liboan. Ala bingung. Memang dakia adong isi siap mengadopi bencana. Benar-benar siap dang adong. Mungkin ancang-ancang untuk ala ngahya masa bisa saja ada. Alai siap 100% boy do dang ado. Alai boh ado muse selanjutnya dukon songoni. Ahado boy si patu pau. Hola namar tutikian dang menyelesaikan masalah. Hola nipa bereng-bereng dang menyelesaikan masalah. Alai boh ado tong muse hehe siani. Tong muse ipaias. Adong deba nama dok. Hanon banjir do muse dia kaso nasomal langganan banjir pani. Pola payaso ni. Ai rodo muse anon udan ai nga banjir muse anon. Ima contoh na halak. Ipaso busongoni. Hola ni pa bereng-bereng. Manang bu HP lam tabaduar saknai. Alai selagi masih ada waktu diberikan Tuhan, ahamana boy patu paon. Ahadona porlusi payason. Ahadona porlusi patu paon. Akka nadenggan tusi. Jalakana porsia di debatape dakolan martangiang. Alai huhut dotong mabayan aka tindakan. Nang pesua palatarida jalalaos yakin ausian tonga-tongani huria ngatong dihilala nasida. Alai bohado nak kita dina mangadopi akap persoalan ningolu nama ceborat molope terbatas aka halak na asing na boy mangurupi hita
Na parjolo mangubati rohatta hita do ala tapangasahon Tuhan. Na paduahon molonunga rade hita do na parjolo mardonga to Tuhani tapangasahon ma Tuhani hehe mahita patu pahal na denggan. Dia masia dia mamulayota. Ahama patu paota. Di turpukon di dok na parjolo sai tangi honok kuma na nidok ni Tuhani. Lalu malulungan ni dok jonok nama haluaw ni dihita pasahaton na nama itu hita atong tangi mahita di suarana di paretana di hatana gabi hanguluat. Apa teguran, apa perintah, apa anjuran dari Tuhan hendaknya menjadi hal yang sangat penting kita perhatikan dan kita lakukan. Unang tapadao rohatta, unang tapadao si pareota, sian hata, si paingot, pareto na siya debata. Lam godangdo ditikina parpudion, colma tidak mau tahu dengan apa kata Tuhan. Na tahu ni pe tong dosongoni, saunari pe dong tong dosongoni, tahu narope rasa tong dosongoni. Somar naro pe Tuhan. Songoni do terus dalanan ning oluon dang tohoi ro Tuhani, dang adong nganon haluaon. Molo di luas debatado pe hita mangolu ikon taleho do si pareota. Dang songon balanga mar pinggol alay dang mar binege. Hita naing do talehon si pareota. Manangihon huhut pahusor-husor nang makanguluhon. Hata si paingot, hata panugunoguon, hata pareta na pinasahat ni debata. Laos ido na jinohon ni Johannes Padiri, pauba hamu marohamuna. Songon na di patujolo ni jamitanakan. Ginanang tatangihon suara ni debata. Atik tung perludo hita pauba hal-hal tertentu nasalelengon mangarotahi ngolutta dia dopan ni debata. Mabaik kita dang tama dia dopan ni debata. Unang say holan tu portibion tu jolma hita tinggil. Ale nang tinggil hita di suara doho di hata ni debata. Jalahinor hon naima gabe say tubu madi ngoluta say toktong marhabiarat tu debata. Akana marhabiarat tu debata. Akaima nasai patuduhon ngolu na denggan mangulu di bagasan hati goran dohot hasitongan di debata. Mangulu di bagasan na menegakkan keadilan di tonga-tonga ni Portibio. Mangulu di bagasan na patu pahon na patu jolohon hadameon di tonga-tonga ni Portibio. Jalalos hinorhon ni ima gabe lam patu paon ni debatama akasilas ni roha di tonga-tonga ni ngoluta songonan ni dokna nakani gabe lehonon ni tanoima parbuena jala laos marhataridan ma di tonga-tonga ni Portibion aka hati goran dohot hadameo. Kalau masing-masing orang percaya sudah semakin takut dengan Tuhan, sudah semakin memberi dirinya melakukan kehendak Tuhan, maka dunia yang kita tempati ini akan menjadi dunia yang menyenangkan. Sai holan nakadame idona taida. Sai holan akka pasu-pasu idona tajalo si jalahata di tonga-tonga ni Portibio. Coba ma lam godang jolma maka gigihon hasitongan doho hati gor.
Semakin banyak orang tidak menyukai kebenaran, semakin banyak orang menyukai kejahatan. Lam susah dong ulut. Molo lam godang jolma, mangolo di bagasan biar tu debata. Saai holana tangi di hatane debata mangulahon hatana. Lam marbual-bual do. Lam godang do. Hirana sai adong do idaota pacur nagabe haroroan nilas niroha pasu-pasu di tonga-tonga ni gulutta. Sahat tu haroroni Tuhan Yesus imanopot itu. Alanido ubaen nang parpasalmen pe paingoton molo pe lam susa ngolu nasida ikon tong doi sadaran nasida hinorhon ni hajahaton nasida doi dosana doi naso satia do nasida tu debata alani unang be diulakon songoni unang be madabu tu haotoon ai halak nasai mulak-ulak mangulahod dosa nasarupa pelanggaran nasarupa hajahaton nasarupa ima halak naoto. Halo dedo didok boy madabu tu godung nasarupa piga-piga hal. Alai akana porse akana namar bisuk, namar habiaran tu debata. Datung mungkin mulak-kulak mangulahon dosa nasarupa, hajahaton nasarupa. Ai nunga dipikiri i, hahurangan na doi. Gabe mangarugi diri na doi. Moru malas niroha, moru madame, moru ma parsaoran na denggan sian tonga-tonga ni ngulu. Allah harugiat doi bangkitlah dari sana. Tinggal hon mai. Patu pamalomo ni rohani di bata. Asalam tohoma semangat las ni roha hita. Di nama nomu Tuhan di bata. Di nama jalo haluaon naneng tipak nama. Ala nunga jonoki. Asa sahat tohoi. Di tonga-tonga ni nguluta. Amin martang yang mahita. Mauliate Tuhan dia siniroham. Natok tong malehon tiki gogo nakahipason di hami sahat tu arianon. Dunga marsaringar hatam di tonga-tonga nami paingotok kami. Pabuan nunga jonok haluaoni napinaradem di bagason Yesus Kristus di hami. Jalanang pesua palasi kopi di hami ala nunga mate jala hehe Tuhan Yesus ma nesa dosa nami. Nunga las rohanami. Nunga gabe haluau ni di hami nang pesua palas tipak i 100%. Alai gabe mangalehon semangat pakiri mo na mangulu mai di hami. Pabuana argado hami dia depanmu. Jala laos pasahatom mudo haluau ni nasa sitong na. Sikop di ngolu nami di harorom na padua halihoni. Amang pardenggan basa. Di pangaradio nami, di naing menyambut pesta Natal, parningotan hatu tubum o Yesus Tuhan nami. Asa urupamu hami marhite huason itu dim. Mga bolokon, maninggalhon, akka ulaun-ulaun hajahaton. Parangi sifat karakter najat na adong di bagasan rohanami salelengon nasay hubon buan hami. Asay mapataridahon ng mga rade hami. Nakobas sami. Di nama nomuho di tonga-tonga ni ngulu nami gabe haluaon di hami. Jalalaos marhite Tuhan rade hami nang gabe pasu-pasu tua kana humalia kami. Ahado na boy patupaon nami. Gabe makehei mangurupi akana di humalia kami. Asarap hehe hami hobas sami. Rap marlas ni roha hami sudena. Di barita las ni roha. Na pinasahat mi. Atong sadapos ni roha nami. Rap dohot hami dohogan tiki. Molo say tangi hami tuho. Huliak kami si pareon nami, huliak kami ngulu nami tu adupan. Mau liate madiho Tuhan. Say tutuhi maroha nami ganun tiki pakulingi mahami. Tuturi ajari mahami. Asa hobar tulo maniroham ngulu nami. Manang tu dia pe hami mangalaka. Manang hape siulaw nami ahape na masa di ngulu nami.
Di bagasan Kristus Yesus, upasa tami matang yang nami tuadupan. Amin. Mari deh kita huhut pasahat pelean. Tatangyakkon ma peleata tu debata martang yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na denggan dohot na sauli basa na mauli utus. Hupasahat hami masian na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalara moti. Asahu parhasea kami peleanon. Pati bulhon hara jaummu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguaram, say Roma harajaon, say saut malo meneroham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Kami Parhalado ni HKBP Tanjung Sari Saluhutra secara khusus nama Kobasi ibadah Minggu Advent Paduahon Sadarion pasahaton selamat hari Minggu madihita saluhutna selamat Advent debatama nama dongani jala mangalehon hahi pason tuhita saluhutna Horas